Diyos maray na udto sa Indugabos Matugang inian bangon bareta alas 12. Ako si Berta de los Martires, aldaw kitangunyan ni na Biyernes. Petsa 21 kan Mayo 2021. Inot sa mga headlines, atod sa karambot kang Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Mga ang sentro kan North Villasar Sipukot, nabakal na ni Nonoy Andaya, ibang nakaistardumam pinapalayas na ang iba organ simbahan. Tinutugutan magtinir ni Andaya. Barangay Council kang Mapid Lagunoy nagdeklara na pinapangalan muna sa mga kakian ang magkarigo sa kadagatan hulima sa may dayuhan na jellyfish na nakakagadan. May dang namating side effects si Vice President Leni Robredo matapos siyang tudukan ning bakuna kontra COVID-19. May naglalakaw ngunya na magkampihan muna sinda Vice President Leni Robredo, sirmang Presidente Duterte para magtabangan sa pag-promote kan pagbakuna sa mga Pilipino. PNP nagsugo na sa sino mga helikopter, mga baruto asin iba pa para gamito na lunadan kang mga bakuna kan COVID-19 pasiring sa mga rayong banwaan sa Pilipinas. Sa lado internasyonal, nagpundo ng gira duman sa Gaza Strip, nagtugot muna ng ceasefire ang Israel, sinaman ang mga Hamas militants. Ang nanginot na Pfizer na bakuna, palibas sa tinatakutan na inibaka day mabakal, ninulit na mahilig sa malipot na lugar, na testing na pwede man pala sa maalungaang o bakung gayong malipot na lugar ang bakuna kan Pfizer. Sarong magayuno na Hollywood actress si Halma Zayek ang dikit pang magadan huliman sa COVID-19. Yan ang mga headlines sa sa kanambot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Sunrise at sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rice Coffee para sa kalusugan. Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Ngunyan sa detalyes ng mga bareta inut muna sa lado lokal. Si dating Congressman Nonoy Andaya nag-anunsar na kasabagong paggaga sa pagimang kang programang Bangon Banwaan asimang kan riding in tandem na ang kasinturan kang North Villasar Sipukot ini nabakal niya asin saya ng pagsadiri. Ninuli kay ni sa loob daning 2 semana dapat mag-arali ng mga nakatinirdigdi na dayman nagbabayad sa iya. Kabal na subot ang sarong dakulang pamilya ng politiko na anharong nasasakupan kan 6.4 hektaryas na sentro kan North Villasar Sipukot na nabakal kan pamilyang Andaya. Kinakaipon sa loob ng 2 semana ini mag-al sa balutan takunday initutukalo niyang harong kani para lang magralaya sa nasabi ng lugar. Nasasakupan pa kani ang barangay hall, sinaman ang sarong simbahan. Ang simbahan subot na niya papalion imbis idudunar niya sa pagiman ni Arsobispo. Asin man ang barangay hall, day niya man subot papalion, alagad kinakaipuan, magkaigo sinang tultul na urulay na day mamulitika. An iba man ang mga taong nakaistar dyan, tatawanan niya luguding titulo para maging maray ang sinang istaran, asin day pagparaipiton subot kang ibang nag-aako kan may sadiri. Day man pinagpaliwanag ni Congressman Nonoy Andaya kung paano niya man nabakal ang kasinturan kang North Villasar Sipukot na may sukol na 6.4 hectares. Para sa lokal, nasa linya si
Danny Aurios. Nagpalawas na ng direktiba na sinatigalit ko na local ITF Bicol sa pamamagitan ni DILG Director Anton Noida sa mga local ITF sa Rion Bicol na maging istrikto na sa implementasyon kan health and safety protocol sa tao kang padamo sa paglangkaw kan kaso kan coronavirus disease sa Rion asin kung kinakaipon dugangan ang mga isolation facilities. Ini kasulod man kampe nakauring report kan Departamento de Salud sa Nasyon na Angeron Bicol. Kapalin na sa 10 riyon na may naglalakaw na okay man naglalakaw ang mga kaso kan COVID-19. Aros-araw daw halakaw ang kaso kan virus na yun. Ay sinapat inian at isbarang ka mga epekutibo ay sinisaro man sa wake-up call. Alagad ang saro man sa nailinidaan importante yung korporasyon ka mga sa local barangay nagdemand na residentes kang barangay nga ni magsunod sa health protocol. Ang saro sa nailin na kausa kapag langkaw kan kaso sa Bicol kana virus sekon sa DOS yung mga returning residents ali sa Manila na iyo ang epicenter kan virus sa nasyon. Ina-appear kang paglangkaw kan local transmission na dapat makontrol kan LGO ulit na dakol naman ang nalilingaw kan paglakaw kan kaso asin dapat ini matis baranat asin na kinakaipon siya na magsunod sa gabos na health protocol na nag-alituan an ITF sa Bicol mantang sa NCR Plaza nagbababa ang kaso alaga sa 10 riyon kabalian na riyon Bicol yun na malugod ang nagpaparalangkaw ang kaso. Yan ang dugo na balita sa laro lokal, iniman si Danny Aurios. Sa iba pang bareta sa lado lokal, nagpalos ng sarong resolusyon ang barangay council kan barangay Mapid, Banuan kan Lagunoy na gabos na aki pinapag-ingat sa salabay o jellyfish na nakakagadan. Ini matapos magadan ang sarong semana ang 5 anyos na aki na pinagsabudan ng salabay. Sa kasuguan kan barangay council kan Mapid, sinasabi na magrayo sa mga naglalataw na sa kadagatan kan Pasifiko. Magirunduman ang opisina kan BIFAR nagpayag ni na pagtubod na ang jellyfish na nagtama sa aki sarong jellyfish na dayuhan asinali sa ibang kadagatan kan Kinaban. Ang dapat gibong kang mga tao sa kustal iyo ang linigan ang kadagatan sa pagimaning pagsirni ka mga jellyfish asin itambon sa irarum kan baybay. Mientras tanto harsman na magturuan luwa ni Vice Governor Imelda Papin sa paggibi sa kagadanan kasulman ni David Duliano kan si David Duliano magadan kasulmang 1:30 ng pagkapon iyo masipagtanog kan sa iyang cellphone ng cellphone niya nagsasadiring dial kanilingon niya dahil niya mga pinagdutot ang cellphone niya nagdadial ki David Duliano asin may naman nagsisimbag tiningani binawi na ng buhay ang pinaggalas ni Vice Governor Imelda Papin kung taano basta na lang nag-on ang sayang cellphone asin ang pinaganap si David Duliano mantang day niya man ini pinaghihiro asin ini pwede sira pinasaringan siya ni David Duliano. Alkalde kan Karamuan kabali na sa natudukan ning Sinovac vaccine aramon tan detalye sa pagin ni Carlo Baldosa. Nagpapadagos ang vaccination rollout kan lokal na gobyerno kan Karamuan sa mga nasa priority list gamit ang AstraZeneca vaccine. Dinisigod naman kay Julieta Herrero sarong registered nurse kan RHU Karamuan. Sigundiki, nasa 30 doses na kan AstraZeneca vaccine ang pinadukan sugma. Mantang nasa 226 ang dosis kan Sinovac. Ang naitaw naman ng talagod na aldaw sa mga nagpabakuna, nabaldigdihan silang alkalde ni Sumarlin po. Nakabali sa buot sa 8 priority. Sigun si Herrero, target kan lokal na gobyerno na mabakunahan. Ang nasa 70% ng total na populasyon o katumbas ka na sa 35,000 na katao sa halos 50,000 na kabilugan na bilang na populasyon sa indang banawaan. Sindo sa buot, ang dapat wakay kuha ng inaapod na herd immunity. Padagos man ang silang pangapulan sa tindang mga residentes na magkasarok na sa pagpapakuna, ang protera sa diri, ang mga mahal sa buhay, sa mga komunidad na sa indang pinag-iistaran. Dagdag na informasyon sa lado lokal para sa 97.5 Okay FM. Si Carlo Baldosa, gusto ko, okay ka.
13 minutos makaging alas 12 ang oras sa Tuyan kang Cabral Bicolandia Supermart at mayang kang DMSQ sirmang kang Orinal na Master Square. May daang na mati na side effect si Vice President Leni Robredo matapos makaresibi kan bakuna laban sa coronavirus o COVID-19. Yun niya ang inako kang opisyal kasunod kan pagresibi niya ning inot na dose kang AstraZeneca vaccine kanakaging Miyerkules. Sigon sa Vice Presidente, nagdalo pa siya sa sarong speaking event matapos makaresibi kan bakuna kang Mayo 12. Kadaklan sa mga naitatalang side effects sa bakuna kan AstraZeneca, iyo ang kalintura sinmantrang kaso sa pagkabanggi. Kaya naman tulos lang naganda si Vice President Leni Robredo na baka siya kalintura ang pagkabanggi, alagad marirayda sa mati. Alagad pinag-advisean siya kan sa mga akin na di na muna magparahiro as hindi na muna magparaluwas, ninulingan isang maisog na side effect kan AstraZeneca, alagad maski saro may dang namati na problema si Vice President Leni Robredo. Bareta lokal, nasa linya si Hil de la Cruz. Pinahimutikan kang Naga City Bicycle Board ang subuot pagdakop sa mga dairestradong bike na kung saan sigon sa inda nayo ning katotohanan ang post na ang syudad subuot na ticket nin mga dairestradong mga parabisikleta para sa kaaraman kang kabus ang ginigibok ka na bike board iyo ang information dissemination on bike safety kan mga nagbibisikleta na taga-Naga asin nagaagi sa Naga. Sigun ki Buboy Hernandez, ang coordinator kang Naga City Bike Board, ang katutuoy na yung nananaos sindaning reflectorized band as in flyers kan responsabling pagbibisikleta as in kung paano makakapag-restro kan bike sa syudad as in bako ang pagpipiket. Sigun pa sa nakaabot na impormasyon na pinagsautan ang nasambit ng grupo kana Naga City Bike Board kasuod makaya nagparapambagat sinda sa may tungod kang major Holy Rosary Major Seminary sa may parte kang Concepcion Pequeña kan syudad ning Naga na sinda ang nagapara panikit kay banan ang mga enforcer kang Public Safety Office ang nasambit ng pag-asa sa usenda ang mayo ng kaning katotohanan dahil ito talagang daiman sila ninikit kundi nananaon ng mga reflectorized band asin man mga flyers para sa disseminasyon kung paano ang mga marahay na pagbibisikleta, kung paano makapag-ingat sa pagbibisikleta pati naman ang pagpaparehistro kang bisikleta sa laog kan siyudad ning Naga. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon OK FM. Ini Mansel de la Cruz, gusto ko okay ka. Bareta sa Lado Nasyonal, inalerto ni PNP Chief General Guillermo Eliazar ang apat na helicopter PNP Special Action Force asin ang 200 speedboat kan PNP Maritime Group para gamiton sa pag-atod ng bakuna sa mga munisipyo sa luwas kan Metro Manila. Sigon sa PNP Chief, ini susugman sa direktiba ni DILG Secretary Eduardo Año sa PNP na magtabang sa pag-atod ng bakuna sa mga liblib na lugar asin sa isla sa iba-ibang parte kan Pilipinas. Ini matapos na suguon man ni Presidente Duterte ang DILG na i-supervise ang marikas na pag-deliver kan bakuna sa tao kan mga report na may mga napaanos ng bakuna ninuli man sa pagkaabala. Kasabay kaya ni pinagsuguman ni Eliazar ang gabos na police commanders na maglatag kan security plan sa pag-atod kan bakuna asin sa mga vaccination sites. Sinabi ni Eliazar na makakaasa ang publiko na 24/7 magtatrabaho ang PNP para makatabang na makamit kan nasyon ang inabot na herd immunity laban sa coronavirus. Andam naman si Vice President Leni Robredo na makipagsanib ng porsa kay Presidente Rodrigo Duterte asin lingawan mo ng politika para man maingkaminar ang mga Pilipino na magpabakuna laban sa COVID-19. Yun ang inako kang Office of the Vice President o OVP matapos i-suwestyon ni Senator Joel Villanueva na magluwas ng Joint Public Service Announcement sinda Robredo Sirman Duterte tungkol sa pagbabakuna. Nagtutubod ang kampo ni Robredo na dapat mahaluan ng politika ang proposto. Ninulita katuyan lang subot kini ang maingkaminar ang pirang Pilipino na may pagduda sa COVID-19 vaccine. Kaya sakaling madagos ang susyon, sana may ng ibang sasambiton na brand ng bakuna ang mga opisyal.
Nag-level up na ang military strategies tungkol man sa mga pinaglalansar na test mission kan mga estudyanteng soldados kung saan malikayan na ang pagkakaigwa ng matinding casualties o pagkakagadan. Patunay digdian materinfo na test mission kan mga estudyante kan Philippine Army Special Forces sa probinsya kan Sulu kung saan nagresulta ini sa neutralization ninda ASG members Muhafal Japs sa Sawadjaan asiman Muktihara Taha kan Abril 23 asin ASG member Arab Undo kan nakaging Biyernes. Patunay subot ini na matrinfo na test mission kan mga estudyante kan Philippine Army Special Forces sa probinsya nin Sulu kung saan nagresulta ini sa neutralization ninda ASG members Muhafal Japs sa Sawadhadan asin man Mukhtiar Taha kang Abril 23. Siriman, sa iba pang barita kadakot pa man daw mga Pilipino ang nagtitiwala sa vaccination program kan gobyerno laban sa COVID-19. Iyon na ang naglos na resulta kan survey na pinagibo kan Social Weather Station. Base man sa survey na igwaning 51% kan mga Pilipino adults ang nagtitiwala sa programa kan gobyerno na kinababalian kang 18% ang inapod na very confident. Mantang 34 man ang medyo kampante. Ang natatalang 31% anday sigurado, mantang 17% anday kumpiyansado sa nasabi ng programa. Pinag-iba ang survey magpun Abril 28 sa Gunman Mayo 2 kung saan pinagapot ang mga ini kung magpapatulog sinda ng COVID-19 vaccine sa mga bakuna na aprobado kan Food and Drug Administration. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Ngunya na panahon nin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Santon Plus Herbal Capsule. Marieta Villanueva. Thank you sa Santon Plus. Gumanda yung pakiramdam ko at saka hindi na sumasakit katawan ko dahil sa UTI. Tinake ko siya 2 times a day. Good for 1 week. Hindi na sumasakit yung gilid ko. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Arlon Refill. Halimbahan mga tuwakla. Sinubukan ko yung Santon Plus kasi may bukol malapit sa disposal weight. Sinubukan ko yung Santon Plus. Ay yung bukol nga sa puwitan ko mga piso siguro. Kasi ngayon gumaling po. Kayo rin, mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grape seed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar.
From its humble beginning, Naga Hope Christian School, the first accredited Christian school in the Bicol region, now attained Level 3 status, accredited by the Association of Christian Schools, Colleges, and Universities Accrediting Council Incorporated. Truly committed to excellence, dedicated to Christian nurture and service. Admission and enrollment for school year 2021-2022 is now going on to all newcomers and transferees for all levels. Preschool, elementary, junior high, and senior high school. Naga Hope Christian School offers free tuition fee for incoming grade 7 and grade 11 for school year 2021-2022 to continuously help our parents at this time of pandemic. Also offers a 5,000 pesos tuition fee discount voucher to all preschool and elementary pupils. Available now at the Registrar's Office. Accept students without Chinese background. For more information, contact us at 811-6101 or 0919-469-6477. Email us at nhcs.registrar@gmail.com. Naga Hope Christian School, located along Pangaliban Drive, Naga City, in front of Super Metro Mall. Naga Hope Christian School. Quality education for life. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Mahinti 5 minutos makagyang alas 12 na pagkaudto, balik sa pagbabareta sa lado nasyonal, liwat nagpagirumdom ang Department of Labor and Employment na dapat itao ning libre ka mga private company ang mga bakuna laban sa COVID-19. Sikong Kidoli Secretary Silvestre Bello III na pinagbabawal sa ley na ipabayad sa empleyado ang nasabi ng bakuna dahil sagot ini kan gobyerno. Kung kaya maski na daan mga kumpanya na mabakalkan sa diring bakuna, dapat ini maging libre sindakulang tabang kaya ini sa kumpanya na mababakunan ang silang empleyado para man maging ligtas ang mga empleyado sa COVID-19. Pinasalamatan ni US President Joe Biden ang Israel asiman Egyptian President Abdel Fattah al-Sisi ninuliman sa desisyon nindang magpundo ang kariribukan. Sinabi ni Biden na sa 11 aldaw na pagpaparibayaning rockets kan Israel asin mga Hamas militant sa Gaza Strip, anom na beses ining pinagapudan si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu kung saan pinag-umaw ini ang desisyon niya na magtugot na mapundo na ang karibukan o pagburumbahan. Liwat pinagsabi kan Amerikan sa pagiman ni Biden na suportado niya ang ginigibo kan Israel na pagdepensa sa sarili laban sa mga rocket attacks kan mga Hamas. Pinagsiguro man ni Biden na tatabangan niya ang Israel para man maayos ang saindang Iron Dome na iyong ginamit para mabagat ang rockets kan mga Hamas. Bareta lokal sa linya si Ernie Marfil. Nawa nga ni pasaro-saro na sa daan na pasyente sa COVID-19 sa Balahan kan limang nalagay putsigito pa man garay ang local IETF na po na sinambit ng lang malanganin ang kampanya kan IETF yon paghigpit nyo yan sa mga naulit na akot atin na matutukan gani abot sa 500 man mantang nakareserba na 200 para sa aldaw ng Lunes an pan-injection sa sinambit ng mga nakahilira sa kabaligyan senior citizen at di ba pang mga individual sa mga frontliners at isusunod man subuot matapos na ang 300 na mga frontliners na anas nang natulukan sa Banwaan ng Limanan, Camarines Sur. Yan ang report ako sa Marfil. Gusto ko, okay ka. Sa iba pang bareta sa lado international, pwede nang ikaag sa sarong refrigerator ning perambulan ang Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine. Sigon sa US Food and Drug Administration na ang desisyon base man sa pinagibong pag-aadal asin mandatos na pinagsumiter kang Pfizer. Ang nasabing mga vials subot pwede nang ikaag sa refrigerator na igwaning temperatura ng 2 sa 8 degrees Celsius
ning sa laog ning sarumbulan. Kang inot na pinaluwas kaya ang bakuna, ang nasabi ng bakuna, pwede sanang ikaag sa maliputo na maray na temperatura na di kaya kang refrigerator sa Pilipinas. Alagad kang initistingon, pwede pa lang isaray lang sa refrigerator maski pada sa laog ning sarumbulan. Panagos pa man ang pagpagirumdum kan World Health Organization na day pa man na ligtas ang mga international travel. Sigon sa WHO Europe, Director Hans Klug, gabos na klase ning bakuna epektibo sa anuman na klase ning variants. Alagad na dapat na maging maingat asin kung pwede likayan ang magbiyay muna sa ibang mga nasyon. Saro kaya sa daylan kang pagdakul kan pagkakaulakit ang pagtugot na pagbiyay sa ibang nasyon. Ultimong baritang kantong Putikon. Nagpaabot naman ng respeto sa mga pagrumdum ang mga associates kan kantong Putikon sa pagumali ni David Juliano asin sa pagtilipon kasuma ini pinagpunan muna ning pangadyon. Sinabi kan kantong Putikon na si David Juliano nagadan na day nagauntok ang pagkamot sa broadcast. Matatandaan kadaklan sa mga associates kang kantong Putikon mga taga-broadcast asin man mga taga-print asin man iba mga retired politician. Ang pinagbiliban ninda kay David Juliano iyo ang pagiging maygos na broadcaster na habang magbabakasyon, habang mag-absent. Pinagagad kini sa mga parantabay na rumdumo na sanaan magena tataramo ning Bicol ni David Juliano asin man ang pagtuyaw kini sa mga politiko para man magsirbi ning tama sa banwaan. Yan ang mga preskong bareta sa bangon na bareta sa pagka-uto alas 12. Nakaibanan sa lado lokal sinda Danny Aureos, Carlo Baldosa, Hilde La Cruz, sirman si Ernie Marfil. Iniyan sa indong para bareta, Berta de los Martires. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery.